Уӕ хорз эфиры хабӕрттӕ студийы Калоты Дзерассӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Сергей Меняйлойӕн уыд фембӕлд президент Владимир Путинимӕ ӕрдзырдтой регионы социалон-экономикон райрӕзт ӕмӕ хуыздӕр проекттӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый тыххӕй. Цавӕр фарстатыл ма цыд ныхас минут фӕстӕ? Мӕн фӕнды, цӕмӕй нӕ Ирыстоны фӕсивӕд, нӕ Ирыстоны адӕм дзӕбӕх ӕмбарой ӕмӕ дзурой иронау. Азымджыны хъуыддаг раиртасын ӕмӕ йын тӕрхон рахӕссын ӕрмӕст ирон ӕвзагыл Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты снысан кодтой ног дисциплинӕ. Фидӕны юристтӕ бӕстонӕй ахуыр кӕнынц профессионалон терминологи иронау. Бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм. Лескены фермерон хӕдзарад парахат кӕны амалхъом адӕймаг Дзӕгъойты Барис дары стурвосы англисаг мыггаг ӕмӕ бавӕрӕн хӕссы Цӕгат Ирыстоны агропромышленнон комплексы райрӕзтмӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойӕн уыд фембӕлд президент Владимир Путинимӕ. Регионы разамонӕг радзырдта республикӕйы социалон-экономикон райрӕзты ӕмӕ хуыздӕр проекттӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый тыххӕй. Хицӕнӕй ӕрдзырдтой сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕ ӕмӕ сӕ бинонтӕ цавӕр ӕххуыс исынц, уый тыххӕй. Все меры поддержки, которые необходимо оказывать военнослужащим, которые там у нас выполняют задачи, и в том числе и добровольцы, не только военнослужащие по контракту, но и добровольцы, добровольческие отряды, и мобилизованные мы оказываем. В общей сложности значит, затрачено уже более 1,5 миллиардов внебюджетных денег на это. С Министерством обороны все вопросы согласованы, решены. Значит, на всех членов семей военнослужащих или участников СВО составлены социальные паспорта. Мы первым делом сделали сначала на семьи погибших, потом на семьи тяжелораненых и раненых. Сейчас уже переходим на все семьи, которые участвуют в СВО и сопровождение. Значит, раз в неделю Фонд защитника Отечества, Министерство труда и социальной защиты раз в неделю прозваниваются и значит, посещают эти семьи. По вопросам выплат региональных особо вопросов нет. Значит, по выплатам значит, федеральным, которые там за счет Министерства обороны, там иногда вопросы возникают, что, допустим, не был оформлен брак. Но эти все вопросы тоже решили. Йӕ тӕмӕны ис Мамысоны арӕзтад сӕвӕрдтой зырӕтӕн фӕндаг кусӕн фӕзуатӕн йӕ ӕнцойгӕнӕнтӕ цӕттӕ сты. Ныртӕккӕ ма ауындзынц техникон бандӕттӕ. Ацы аз къахдзоныгъты курорт суазӕг кӕндзӕн фыццаг туристты. Президенты бардзырды фӕлгӕтты ӕмӕ хицауад цы программӕ сфидар кодта, уымӕ гӕсгӕ Беслӕны генералон планы номхыгъды сфидар кодтой 49 мадзалы 8 миллиард сомӕн. Ацы азы кӕронмӕ объекты куыстытӕ фӕуыдзысты. Сергей Меняйло ма иу хатт бузныг загъта президентӕн Беслӕны фыдцауы хъыгдард баййафджыты реабилитаци 2030 азмӕ кӕй адарддӕр кодта, уый тыххӕй. Владимир Путины бардзырдмӕ гӕсгӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕм рады лӕууын нал хъӕуы. Республикӕйы эпидемиологон уавӕр не взӕрдӕр кӕны, нысангонд арӕнӕй нӕ ахызт, уый тыххӕй фехъусын кодтой аппаратон ӕмбырды. Коронавирусы инфекци ист фараст адӕймагмӕ ӕхснырсӕгӕй дзӕбӕх кӕнынц 39 адӕймаджы, сӕ фылдӕр сты сывӕллӕттӕ. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады национ проектмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ ӕлхӕнынц техникӕ. Министр Тебиаты Сослан куыд загъта, афтӕмӕй Медицинон кусӕндӕтты хӕстӕг рӕстӕг сӕвӕрдзысты уӕззау ифтонггарзы ӕртӕ иуӕджы. Цӕгат Ирыстоны ис 44 ӕнӕзакъон бырондоны, уыдонӕй 12 Дзӕуджыхъӕуы. Премьер Дзанайты Барисы ныхӕстӕм гӕсгӕ, бирӕ бырон ис скъолаты цур ӕмӕ республикӕмӕ ӕрбацӕуӕнты. Бабар кодта уавӕрмӕ лӕмбынӕгдӕр кӕсын. Лӕбырдӕй тӕссаг рӕтты цӕрӕг адӕмы цӕрӕнбынӕттӕ раивыныл кусынц. Фыццаджыдӕр Мӕздӕджы район, бӕлвырддӕр та Чысыл Малгобек ӕмӕ Предгорнӕйы. Ӕхца рахай кӕндзысты иннӕ аз. Ныхас ма цыд Нары хъӕуы ӕхсӕнадон бынаты аивгӕнӕн куыстытыл. Куыстытӕ хъуамӕ фӕуой мӕйы кӕрон. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы бынатмӕ 700 килограммӕй фылдӕр фӕткъуытӕ арвыстой Фидараты бинонтӕ. Олег ӕмӕ йӕ бинойнаг Алла сӕ фӕллой фыццаг хатт не рвитынц. Урухы сын ис егъау быдыр. Бӕлӕстӕ зайын кӕнынц ӕмӕ дыргъ ӕмбырд кӕнынц сӕхӕдӕг. Ацы хъуыддаг сын уӕлдай ахсджиаг у. Ӕфсӕддонтӕ лӕвармӕ ӕхсызгонӕй фенхъӕлмӕ кӕсынц, фӕаразынц дзы алыхуызон хӕринӕгтӕ. Алы аз дӕр дыргъдон куыст кӕнӕм мах. Уымӕн ӕмӕ ӕндӕр куыст ис мӕм, мӕхиуӕн мӕм алцыдӕр и. Чылауйаг, фундук, алцыдӕр. Фӕлӕ хӕстмӕ арвитыны бар уыйбӕрц мӕм нӕй. Ис мӕм хӕстмӕ арвитынмӕ ӕрмӕстдӕр фӕткъытӕ. Мӕ сын ӕрвитын зӕрдиагӕй. Абон стӕм уазӕгуаты Фидараты Олегмӕ, мӕнӕ ам Дзӕуджыхъӕуы йӕхӕдӕг сӕмбырд кодта йӕ цӕхӕрадоны фӕткъуытӕ ӕмӕ сӕ дыккаг аз дӕтты нӕ хъайтартӕн. Мах дӕр мын ӕрбацыдыстӕм, цӕмӕй нӕ артиллеристтӕм фӕкӕсӕм ӕмӕ нӕ фӕткъуытӕ дыууӕ боны уыдзысты Украинӕйы, Запорожской областы ӕмӕ нӕ салдӕттӕ чи сты, уыдон стыр бузныг сты ахӕм адӕмӕн, кӕцытӕ ӕххуыс кӕнынц. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджыты фӕллойадон бадзырды тых бауромдзысты контракты ӕппӕт ӕмгъуыдмӕ. Ӕххуысы мадзал сфидар кодта Уӕрӕсейы хицауад. Раздӕр куыста ӕрмӕст афӕдзы дӕргъы. Уый руаджы ӕфсӕддонтӕн сӕ фӕллойадон бынат хъахъхъӕд цӕудзӕн. Бӕстӕйы хицауады сӕрдар Михаил Мишустины ныхӕстӕм гӕсгӕ гарантитӕ дарддӕр дӕргъвӕтин кӕнынц ӕфсӕддонты бинойнӕгтӕн. В случае призыва работника на военную службу по мобилизации или по заключению... Кусӕгмӕ ӕфсӕддон службӕмӕ мобилизаци кӕнӕ контракт бафидар кӕныны фӕдыл фӕсидынц. Контракты ӕппӕт ӕмгъуыдмӕ фӕллойадон бадзырд кусӕг ӕмӕ куыстдӕттӕджы хсӕн цӕудзӕн хъахъхъӕд, ома сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы алы архайӕгӕн дӕр йӕ фӕллойадон бынат сӕфт нӕ уыдзӕн. Федералон закъон ныридӕгӕн йӕ тыхы бацыд. Дыккӕгӕм декабры онг республикӕйы цӕрджытӕ хъуамӕ фаронӕн баххӕст кӕной исбонады хъалон. Ныхас цӕуы транспорт, зӕххы хай кӕнӕ цӕрӕнбынат регистрацигонд кӕуыл ис, уыдоныл. Уый тыххӕй хъусынгӕнинаг арвыстой онлайн хуызы хи кабинетмӕ кӕнӕ фыстӕг. Кӕд адӕймаджы хыгъды исбонад ис, фӕлӕ хъалон фидыны тыххӕй хъусынгӕнинаг нӕ иста, уӕд уый тыххӕй фехъусын кӕнын хъӕуы бирӕвӕрсыг центрмӕ. Ӕххӕстӕй кӕнӕ ӕмбисмӕ хъалон фидынӕй уӕгъд цӕуынц льготӕтӕ чи исы, цӕрджыты ахӕм категори. Пенсиисджытӕ, фыццӕгӕм ӕмӕ дыккӕгӕм къорды инвалидтӕ, ӕфсӕддон цауты архайджытӕ. Уважаемые налогоплательщики, убедительно просим вас своевременно уплатить имущественные налоги во избежание начисления вам пени за несвоевременную уплату, а также применения нами к вам мер принудительного взыскания. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты юридикон факультеты фӕзынд ног здӕхт, бӕлвырддӕр та дисциплинӕ. Мадӕлон ӕвзагыл дзурын ӕмӕ хуымӕтӕджы нӕ, фӕлӕ ма профессионалон терминтӕй пайдагӕнгӕ дӕр. Студенттӕ ӕмӕ педагогтӕ ахуырты ног нывӕзтыл цин кӕнынц. Тӕрхондон ӕмбырд иронау куыд цӕудзӕн, ме мкусджытӕ радзурдзысты. Абоны хъуыддаджы мидӕг Гасситы Арсен у зылынгӕнӕг давыны фӕдыл 158 статья Уӕрӕсейы Уголовон кодексы. Тӕрхон кӕнынц федералон тӕрхонгӕнджытӕ Сабиты Лана, Фӕрниаты Елизавета, Калоты Хасанбег. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты тӕрхондоны ӕмбырдтӕ фӕзмынынц ӕрмӕст уырыссагау. Ирон сӕм профессионалон ӕмвӕзадыл нырма нӕй. Хъӕуы йыл бӕстонӕй бакусын, лексикӕ снысан кӕнын. Ӕвзаг бахъуыд цалдӕр уӕззау ӕркасты фӕстӕ. Азымджынтӕ хъуыддӕгты ӕрмӕджыты тӕлмацтӕ куы бадомдтой, уӕд. Афтӕмӕй фӕзынд ирон ӕвзаг юридикон практикӕйы курс. Куыд фӕзӕгъынц, ӕвзаг у адӕмы хъӕдын йӕ уд, уырыссагау язык душа народа. Ӕмӕ мах, ирон адӕм, не взаг куы зонӕм, уый иу, стӕй ма не взаг дарддӕр размӕ куы кӕнӕм юридикон сферӕйы, рынчын дзӕбӕхгӕнӕн сферӕйы, уӕд ӕнхъӕлдӕн, нӕ адӕм дӕр хуыздӕр цӕрдзысты сӕхи дӕр самосознание хуыздӕр уыдзӕни нӕ адӕмӕн. Дисциплинӕ снысан кодтой дыккӕгӕм курсӕй, хуыздӕр кӕнынц иумӕйаг ироны хӕрзхъӕддзинад, уӕрӕхдӕр кӕнынц юридикон лыстӕгдзинӕдты зонынад, ахуыр кӕнынц раздӕры ӕгъдӕуттӕ дӕр. Хетӕгкаты Къостайы хъуыстгонд Фатимӕйы скъуыддзагмӕ гӕсгӕ ӕрыгон адӕм равзӕрстой уавӕр рагон ӕгъдӕутты ӕмӕ нырыккон закъӕтты бындурыл. Мӕнӕн мӕ сӕйраг нысан у, цӕмӕй фӕсивӕд бамбарой ирон ӕвзаг рӕсугъд ӕмӕ рагон у, уый зонынц, фӕлӕ хъӕздыг ӕмӕ парахат у ӕмӕ цыфӕнды. къабазы дӕр куы кусай, уӕд ирон ӕвзагӕй пайда кӕнын дӕ бон у. Мӕ куы зонай, цавӕр дзырдтӕй пайда кӕнын, куыд дзурын хъӕуы цыдӕртӕ, ахӕмтӕ, уӕд дзы пайда. Курс бабӕрӕг кӕнынц 200 студенты, ӕдӕппӕтӕй сты 12 къорды. Кӕронбӕттӕн ӕрыгон адӕм раттынц бахыгъд. Куыд иннӕтӕ, афтӕ ацы предмет дӕр бафысдзысты дипломы. Второй курсмӕ куы бахызтӕн, уӕд базыдтон ног предмет ирон ӕвзаг юриспруденцийы мидӕг. Мӕ куы базыдтон ахӕм предмет нын уыдзӕн, уӕд мын тынг ӕхсызгон уыди, уымӕн ӕмӕ гыццылӕй мӕ дзӕбӕх дзурын иронау ӕмӕ ӕмбарын. Ӕмӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй нӕ Ирыстоны фӕсивӕд, нӕ Ирыстоны адӕм дзӕбӕх ӕмбарой ӕмӕ дзурой иронау. Иппӕрд никӕй кӕнынц, бахыгъд дӕтдзысты иууылдӕр. Студенттӕй ӕвзаг ӕвзӕр чи зоны, уыдон дӕр предметыл цин кӕнынц. Суанг ма, ӕвзаг йӕ мадӕлон кӕмӕн нӕу, уыдоны зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы. Естественно, изучение языка, который ты до этого не знал, довольно-таки тяжкое увлечение, так скажем. Но ради будущего нашей республики будем стараться и потихонечку внедрять осетинский язык. Курс иу ахуыртӕй иннӕмӕ хуыздӕр кӕны, фидӕны йӕ фӕнд кӕнынц ноджы фӕуӕрӕхдӕр кӕнын, цӕмӕй йӕ зоной юристтӕ дӕр. Ӕвзаг хъахъхъӕнын ӕмӕ ахуыр кӕнын тынг ахсджиаг ӕмӕ бӕрнон хъуыддаг у. Мӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ сӕйрагдӕр у сӕ ирон кӕнӕ юридикон зонынад нӕ, фӕлӕ сӕ ӕхсӕнадон ахаст куыд аива, куыд цӕмӕй йӕ бамбарой ӕмӕ ирон ӕвзаг хъуамӕ фылдӕр, стылдӕр, бӕрзонддӕр бынат ахса нӕ ӕхсӕнады царды, нӕ паддзахадон архайды, нӕ закъон барадхъахъхъӕнады куысты. Алы къабазы дӕр хъуамӕ бӕрзонддӕр бынат ахса. Ӕмӕ хер алчи куы ахъуыды кӕна, ахӕм азтӕ цы пайда ӕрхӕсдзынӕн уыцы хъуыддаг, уый нымайдзынӕн уӕлахизыл. Хёмӕ бӕллын, Уымӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Ирон ӕвзаг хъуамӕ куса паддзахады ӕмвӕзадыл, ацы хъуыды раджы фӕзынд. Ныртӕккӕ уавӕртӕ куы фӕуӕрӕхдӕр сты, уӕд хъуыддагыл бӕстондӕр архайын райдыдтой. Профессионалон лексикӕ снысан кӕнын ӕрмӕст юридикон къабазы нӕ хъӕуы. Уазиты Зӕлинӕ, Джусойты Аннӕ, Козаты Зауыр, Такоты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дарддӕр та дзурдзыстӕм хъӕууон хӕдзарады къабӕзты райрӕзтыл. Агростартап райсынӕн курдиӕттӕ бадӕттынц дӕсгай адӕм. Грант радих кӕны Уӕрӕсейы хицауад фӕрӕзты бӕрц 5-ӕй 7 милуан сомы онг. Уый аразгӕ у цы къабазӕн сӕ райсой, уымӕй. Ӕххуысы гӕнӕнӕн хорз хъомыс ис, зӕгъынц фермертӕ сӕхӕдӕг. Ацы аз дзы спайда кӕндзысты 60 уӕлахиздзауы. Сӕ иу у Козаты Людмила. Уый стурвосы 30 сӕры балхӕдта амалхъом адӕймаг Зӕгъойты Барисӕй. Агропромышленнон комплексы нӕлгоймаг рагӕй архайы, уымӕ гӕсгӕ амӕлттӕ хорз зоны. Цалдӕр тыххӕй дзы радзырдта не сфӕлдыстадон къордӕн. Цӕрӕгойтыл ӕнувд куы нӕ уай, уӕд дӕ хъуыддагӕй ницы рауайдзӕн, зӕгъы Зӕгъойты Барис. Уыдон зӕрдӕ зонынц. Хорз сӕм куы зилай ӕмӕ сыл куы узӕлай, уӕд уыдон дӕр знӕт нӕ кӕнынц. Фосы дзуг раздзогтӕ сты Миша ӕмӕ Гриша. Ацы зыргъон галы та йӕ сау, бӕзджын хъуыны тыххӕй схуыдтой панда. Йӕ хицау арӕх бахъӕлдзӕг кӕны, уыимӕ ма иннӕты ахуыр кӕны миты бын хӕринаг агурыныл. Фосы дзуг егъау у, ис дзы 102 сӕры. Англисаг Герефорд мыггаг дзидзайы тыххӕй дарынц. Ӕрмӕст 12 мӕймӕ иу рӕстӕмбис уыз хизы 270 киломӕ, ӕппӕты фылдӕр та тоннӕйы рдӕгмӕ. Зӕгъойты Барис фыццаг галты балхӕдта цалдӕр азы размӕ Волгограды. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ ӕрвылаз хизынц быдыры. Ам Лескенмӕ хӕстӕг кӕрдӕг сойджын у. Зымӕгмӕ та Барис бацӕттӕ кӕны хос. Ӕрмӕст сӕ уымӕй дары, уӕлӕмхасӕн ӕм ницы фтауы. Они вас слушают? Конечно, конечно. Да? Я крикну, они ко мне подходят. Видишь, это, да, они оберегают, они следят за стадом. Если они, кто-то из них не подчиняется, они там начинают их уже на место ставить, воспитывают. У них тоже воспитательная работа идет постоянно, днем и ночью. Ацы хатт хӕрзмыггаг галтӕ ӕлхӕнӕг у Козаты Людмила. Ӕрӕджы рамбылдта грант «Агростартап» чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалхъомадӕн ӕххуысы национ проектмӕ гӕсгӕ. Стурвос ласынмӕ ӕрцыд йӕ фырт Георги. Лӕппу йӕ мадӕн ӕххуыс кӕны фермӕйы. Мӕнӕ райстам 21 галы. Дарддӕр Барисӕй исдзынӕн куыстыстӕм иумӕ алы аз дӕр. Барисмӕ фӕсидыны уынаффӕ сын рахастой республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министрады, дзуры Георги. Ацы аз агростартапы архайдта 105 амалхъом адӕймаджы. Гранттӕ раттынц ӕрвылаз. Ахӕм хуызы фермертӕн ӕххуыс кӕнынц, цӕмӕй къабаз дӕрддзӕф хъӕуты дӕр рӕза. Ежегодная государственная поддержка позволила. Ӕрвылаз паддзахадон ӕххуысы фӕрцы ӕнтыстджынӕй рӕзы республикӕйы агропромышленнон комплекс. Агростартап программӕмӕ гӕсгӕ гранты ӕппӕт фылдӕры бӕрц у 7 милуан сомы. Уый дзидзайы тыххӕй стурвос самал кӕнынӕн, иннӕ хуызтӕн та 5 милуаны. Программӕ ахӕсдзӕн 2030-ӕм азмӕ. Ныридӕгӕн фермерон хӕдзарадтӕ ӕмӕ амалхъом адӕм кондады хъомыс фӕфылдӕр кодтой 107% онг. Специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ, ахӕм хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ къухы бафтыд нацпроекты фӕрцы. Агростартап ӕцӕгӕй дӕр кусы, ууыл дзурӕг сты нымӕцтӕ. Ног азы хъӕууон хӕдзарады рӕзтыл дарддӕр кусдзысты. Ксойты Тамила, Гаглойты Артур, Такоты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Куыд хайджын сты нӕ Иры чызджытӕ фыдӕлты фарнӕй, цас ирондзинад сӕм ис, цавӕр тырнындзинад удварны хӕзнатӕм. Уый сбӕрӕг кӕнынмӕ горӕтгӕрон районы ӕрвылаз саразынц ӕркаст. Ацы хатт дзы сӕ арӕхстдзинад равдыстой Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ ӕхсӕз районы минӕвӕрттӕ. Цавӕр хӕслӕвӕрдтӕ сын бацӕттӕ кодтой ӕмӕ чи разынд сӕрӕндӕр? Кӕй бон у сӕрыстырӕй зӕгъын, ӕз ирон чызг, Дзӕдзойты Фатимӕ базыдта. Чызджытӕ къонайы ӕфсинтӕй уӕлдай не сты, сӕ уӕлӕ раздарӕнтӕ ӕрбабастой сӕрыл кӕлмӕрзӕн, сӕ разы хыссӕйы тымбылтӕ ӕмӕ гахӕ, хъуамӕ скӕной уӕлибӕхтӕ. Арӕхстдзинад равдисын кӕй хъӕуы, уый иу хъуыддаг у, фӕлӕ ма иннӕтӕй сӕрӕндӕр хъуамӕ разынай, ерыс у рӕстӕгмӕ гӕсгӕ. Рахизфарсы районы минӕвар Джимиты Агуындӕ чъиритӕ кӕнын сахуыр, ацы ркастмӕ йӕхи куы цӕттӕ кодта, уӕд. Сусӕгӕй уын зӕгъон, фыццаг хатт ӕндӕр бон скодтон, мама мын мӕ мад мӕ разы лӕууыдис ӕмӕ мӕ уый ахуыр кодта. Фыццаг райдыдтон картофджынтӕй, ӕндӕр бон скодтон. Дысон та мама загъта, ацы хатт та исты зындӕр мӕ уӕд скодтон асджынтӕ. Мне дӕр о, ма куы йӕ кодтон, уӕд мӕ мады ныхӕстӕ мӕ сӕр дардтон, куыд хъӕуы, цы хъӕуы. Мӕ скодтон ӕмӕ мӕ гӕсгӕ мын дзӕбӕх рауади. Чъиритӕ культурӕйы галуаны кӕрты афыхтой ӕмӕ сӕ уайтагъд жюрийы уӕнгты раз ӕрывӕрдтой, иу уӕлибӕх иннӕмӕй дзаджджындӕр. Сӕхи ирон цӕмӕн хонынц, уый дӕр радзырдтой чызджытӕ. Сӕ мыггӕгты равзӕрд ӕмӕ номдзыд фыртты тыххӕй, се рвадӕлтӕ чи сты ӕмӕ ирондзинады дӕнцӕг кӕмӕй исынц. Нӕ мыггагӕн абон дӕр ис йӕхи мӕсыг. Сфӕлдыстадон къӕпхӕн дӕр бирӕвӕрсыг рауад. Уыд дзы куыд ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ зарджытӕ, афтӕ ирон кӕфтытӕ дӕр. Кӕронбӕттӕны хъуыди радзурын фыдӕлтӕй баззайгӕ рӕсугъд ӕгъдӕуттӕй иуы тыххӕй. Рыны бардуаг, авдӕнбӕттӕн, Сафайы рӕхыс, хызист, Задалески нана. Уӕрӕх ӕмӕ мидисджын рауад ӕркасты ацы хай. Задӕлески нанай бӕрӕгбон равзурстон уой туххӕн ӕма мӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕгдӕр ка ӕй, ечи бӕрӕгбонтӕй ӕй еу. Хъӕбӕр хӕстӕг ӕй мӕ зӕрдӕмӕ, ма мӕ фӕндуй, цӕмӕй фулдӕр адӕм базона. Мӕхе карӕнтӕн сӕ ӕгасӕй дӕр дзӕбӕх кизгуттӕ. Ерис нӕ кӕнӕн кӕрӕдзей медастӕу, царди не гас дӕр хуӕртӕйан. Ам Октябрыхъӕуы культурӕйы галуаны ацы ӕркаст саразынц ӕрвылаз. Архайджыты кар у 16-ӕй 22 азы онг. Ацы хатт хуыздӕр разынд Ӕрыдоны районы минӕвар Уататы Кристинӕ. Ирыстон, мӕ цӕрӕн зӕхх, мӕ бӕллицты суадон, мӕ удлӕууӕн, мӕ зӕрдӕйӕн йӕ авдӕн, йӕ цин, йӕ амонд. Ӕз райгуырдтӕн ӕмӕ схъомыл дӕн Ӕрыдоны. Бузныг дӕн Хуыцауӕй мӕ хъысмӕтӕй иронӕй кӕй райгуырдтӕн, уымӕй. Дыккаг бынат райста Горӕтгӕрон районы минӕвар Агънаты Дианӕ, ӕртыккаг Хӕмыцаты Аринӕ Ӕрӕфы районӕй. Ерысдзауты хсӕн хуыздӕрты равзарын ӕнцон кӕй нӕ уыд, уый фӕнысан кодта жюрийы сӕрдар, адӕмон сфӕлдыстады хӕдзары директор Лалыты Хъазыбег дӕр. Иуӕй-иу рӕсугъддӕр, иуӕй-иу аивдӕр, иуӕй иннӕ ӕгъдауджындӕр. Раст фӕзӕгъынц, лӕппу бахъомыл кӕ ӕмӕ рӕбинаг цӕджындз, чызг бахъомыл кӕ ӕмӕ адӕм. Нӕ чызджытӕ абон цы фарн хӕссынц, уыцы фарнимӕ мӕ зӕрдӕ райы. Райсом бон уыдон схъомыл кӕндзысты ӕгъдауджын ӕмӕ рӕсугъд фӕсивӕд. Уыдон сты нӕ диссаджы фидӕн. Алцӕмӕ дӕр сты рӕвдз. Фыццаджыдӕр се ппӕт дӕр уарзынц ӕнӕкӕрон уарзт Ирыстоны. Уый бӕрӕг у се гъдауӕй, уый бӕрӕг у сӕ алы, фез, алы фезмӕлдӕй дӕр, уый бӕрӕг у ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ кӕй уарзынц, уый бӕрӕг у хӕдзары мигӕнӕнтӕ зонынц, ӕгъдау зонынц, февналын зонынц, мидбылхудты бахудын дӕр зонынц. Бахъуаджы рӕстӕг сты нӕ аланты нанатӕ, сты нӕ хуыздӕрты хуыздӕртӕ, нӕ сатанатӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Мадзал барӕсугъд кодтой республикӕйы аивадон къордтӕ ӕмӕ артисттӕ. Раздӕр ӕй районы хъӕуты минӕвӕртты хсӕн арӕзтой. Йӕ арӕнтӕ фӕуӕрӕх кӕнын та йын сфӕнд кодтой ацы аз. Дзӕдзойты Фатимӕ, Суанты Алан, Такъоты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ фӕстаг хъусынгӕнинаг спорты тыххӕй Цӕгат Ирыстоны кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты ерыстӕ самбойӕ. Кадджын мадзал уазджытӕн арфӕ ракодта дзуапдӕттӕг ведомствойы разамонӕг Хуадонты Артур. Фӕнысан кодта, хъӕбысхӕсты ацы хуыз кӕй ӕрхъуыды кодтой ӕнусы размӕ Советон Цӕдисы дыууынӕм азты. Ныридӕгӕн та ӕнтыстджынӕй рӕзы ӕмӕ парахат кӕны. Манеж сӕ цӕттӕдзинад ӕвдыстой 150 адӕймагӕй фылдӕр. 2010 ӕмӕ 2012 азты гуырд чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды регионтӕй. Ерыстӕ сарӕзтой федералон проект «Спорт. Норма жизни»-мӕ гӕсгӕ национ проект «Демографи» ӕххӕст кӕнгӕйӕ. Снысан ӕй кодтой самбойы ӕппӕтуӕрӕсеон бонмӕ, фӕбӕрӕг ӕй кӕнынц 16 ноябры. Мне 14 лет, самбо я занимаюсь уже пятый год. В самбо я пришел, ну, меня папа отдал. Мы готовились каждый день, два раза в день. В субботу у нас был кросс, правда, одна тренировка. Мы готовились около 2 месяцев. Каждое соревнование – это опыт. Тренер меня хорошо подготовил, а готов ли я или нет, зависит только от меня. Часто между собой коллеги, тренера говорят о том, что если вкратце, то это вид спорта, который учит, уступая, побеждать. Поэтому, конечно, учить нужно детей не только тому, чтобы они всегда занимались физической культурой, а это один из основных задач и целей для федерации, но и в том, чтобы они вырабатывали правильные моральные качества. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕртты хъусут нӕ ног фембӕлдмӕ.